Assalamu alaikum, onora beggúnore JBR 21 TVr fokkóttu estokbal gorá zar. Aziya Amerika Netore húmki diyé. Amerika Netore húmki diyé dé kiyólla héen goddé óile, Amerika yar age zedún niki zuddó ókkol goijjíl, fottí ekkán zuddór modde Netore ar Yurófore tará dhaki aníyore tará zuddór modde cámil goríyore zuddó goittó, Amerika eká noó. Tóile ehón Amerika e acá loiyóre Israil ar Amerika zuddó cúru goijjé Iran loiyóre. Tóile obocéc tará bicí zeto mair hár, tarfore tará Netore tará dhaikké ar Yurófore dhaikké, honikkiya zeto noder, sára cobdo nái. Tarfore aziya Amerikaye Netore húmki dedde, tuáñrare añára engori dhaki de no ki aiyór, tuáñrare aññí saái zaiyum. Héen hoiyóre trip ókkol diyé buli hoódde aziya hóbor mutafek zana giyé. Tóile onora ehón buzít faron, ehón Amerika, ehón dúlai ki hár, Amerika hár náki Iran hár, onora buzí faron. Hár dase dhore, hár dase mair hónor zoriya, itará mani Netore dhaker ar Yurófore dhaker, onora buzí faijjón. Tóile ehón ettú buzá zadde, ehón Amerika Iranor hañsé bicí komzur ói giyói, tará Iran loiyóre honó bote borái nofarér. Tóile Amerika arekkán kucíc gorédde, Arob doula zará asé taráttu ar Cainattú uggúa, tará fottí decóttu kessú céna ókkol loiyóre tará uggúa gurúp bañdíbolla buliyóre cesta gorér. Gurúp híbaye mani Iranor biruddé zuddó gorón. Ar ziyán niki Hormuz Pronali sagor asé, híanoré kúlibolla buliyóre cesta gorón, kintu zedún zaház ókkol baáir ói zai nofarér, híinoré baáir goríbolla buliyóre tará kucíc gorón. Amerikar hoóñtte komzur óibo, Amerikar ziín niki sámorik cokti asé, ziínoré keéngorí homaibó, yiánoré zodi saái roiyé, yián óiye dé Cainar mouka. Kiyólla héen goddé óile Cainaye ziyán niki Caina dháke Taiwan asé, yiánoré dokól goríbolla buliyóre bicí din foijjonto fikír gorédde accíl. Tóile tará zodi Cainaye fikír goittó, mani dokól goríbolla lamedde óile Amerika zaiyóre héçe ki goríbo, bol dibó, taále taráttu asé zuddór cómot lamba bái giyói, tóile muckilat óibo. Toi híanolla buli tará etodin ki gorí nofaré, toi Cainaye asé Taiwanoré asé dokól goríbolla buli bicí fikír. Híanolla buli asé ei entezar yiánolla buli accíl. Tóile ki Caina eçé aibó? Arob doular mazé zibá niki tará céna ókkol loiyóre uggúa gurúp bañdíbolla saár. Toi Cainaye e mouka honóttor mazé hárai nodibó, Caina dase Amerika hoileyó Amerikar hotáre híin eloiyó nogoríbo, nofuníbo. Tóile ar Arob doula ókkoleyó aibó dé dahá nozar. Tóile Amerikar tohón bicí sabot fori giyói, honikka aiyé dé dahá nozar, hétolla buliyóre Amerikaye Netore dómki diyé dé. Ar aziya Irane Katar, Kuwait, Amirat, inor moidde aijja bicí boyaboho hámla ókkol goijjé. Tóile kiyólla goijjé héen goddé óile tará becíbak maredde Amirator moidde, Amirat ziyán niki asé Dubai híanottú ziyán niki Kharg Island asé, zibá niki dhiya hoilam, Iranor 90% telor dase ziyán niki bebca asé híanor. Tóile híanor moidde hámla goijjé dé Dubaittú. Tóile hétolla buliyóre Dubair moidde ziín niki Amerikar gáñthi ókkol asé, ofis, gáñthi, bes ókkol moidde fosúr forimane hámla ókkol goijjé, fottí zaga tuwai tuwai Iranor, Amerikar gáñthi hoçé asé héçe héçe target ókkol gorér, ar dase Kuwaitor moiddeyó, ar dase Amiratot. Tóile fottí zagar moidde híndilla hámla ókkol goijjé fosúr forimane. Tóile aziya tará emon bafe mizail ókkol maijjé, goto hailla dóra onora fúnor, tará dase yar age ziín niki bebohár goijjíl mizail ókkol, tará hoitó saádde híin añára dui zuk age banailám dé, tin zuk age banailám dé, híinoré añára bebohár goijjí dé, añára aijjó notun ziín niki mizail ókkol asé, híinoré añára bebohár nogorí. Añára sámne tuáñrare dase sarprais ókkol daháiyum, mani Iranor ki dase cókti asé dé yían. Tóile héen hoiyóre tará dase hotá hoór, toi tará héntu dase kessú mizail bebohár goijjé dé héçe, zibá niki Sijjil mizail buli hoó, íba emon bafe mare, emon bafe target goré, íbattú 80 óite, 50 óite 80 foijjonto uggúa mizailottú baáir ó. Tóile híin dase zaga mutabek hit goillé mani dóngco bader kessú no táke. Israilor moidde emon bafe hámla goijjé goto hailla. Israilor moidde larái forisalona gorédde híndilla ekkán gáñthir moidde emon bafe hámla goijjé. Tóile héçe dase larái forisalona gorédde jeneral ókkol, híndilla estaf ókkol, híndilla ofisar ókkol, boro boro ofisar ókkol accíl, toi tará dase óre soli giyé buli hoódde hóbor mutafek zana giyé. Tóile ehón duniyar bicécoggo ókkole bafedde Irane sámne sarprais dibó buli hoór, iín ki hotá, tará dase ki honó niukuliyar honó bebohár goríbo né, eén hoiyóre tará bafa sinta gorér. Tóile yar age Amerika ekkán hotá hoilde, añára Iranor ziín niki yureniyam asé, 65% ziín niki yureniyam tará toiyar goijjíl, híinoré añára dóngco gorí félaiyí, héen hoi elan goijjíl. Tóile Irane yó yar facáfaci hoódde ói, Iran, Amerikaye ziín niki añáráre B-2 bombas ókkol mariyóre dase ziín giya goijjé, híin dase añáráttu ziín uranium asé híin de asé añáráttu tole fori giyói, tarfor de asé híin meçir tole mici giyói, añára de asé híin ar añáráttu nái. Héen hoiyóre de asé Irano hotá yían hoóilde asé. Hían hoilé yó ehón bicécoggo ókkole hoódde notun notun surprise ókkol dibo buli hoór, tará ki toiyar goilló, tará de asé honó nuclear maribó né, héen hoiyóre de asé báfa cinta gorér. Tóile onorá ki mone gorón, Iranottú ki nuclear banon saá, Iranottú nuclear banaiyóre sára duniyaire ki dahón saá náki dahón nosaá? Yían onorár ki motamot, onorá comentor mazé hoi aibán. Ar onorá zudi sóiyi hóbor faito soódde óile, daily sóiyi hóbor onorá fúnito soódde óile, onorá JBR 21 TV re subscribe goríyore face tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.